ada box warna kuning nih, kayak ini di Tarama Audio dari Ngantang sendiri bolo. Nah oke bolo, ini saya sudah sampai di lokasinya di Desa Ngantru, Kecamatan Ngantang, Kabupaten Malang bolo ya. Untuk acaranya ini masih besok ya, tanggal 15 November 2024 ini bersama 01 Salaf. Oke bolo, kita sepil lokasinya dulu ya. Seperti ini udah megah sekali ya, panggungnya besar sekali ala konser dangdut. Dan di sana juga ada rejengnya gede sekali. Kiri kanan sama bolo. Dan beberapa sound sudah datang ya. Ini untuk di sana ada 2 Jempol Audio, ZW Audio, dan juga di Tarama Audio. Untuk yang belum datang ada Kareta Bintang Perkasa Audio dan juga Blizzard Audio. Kita spill dari mulai yang sebelah kiri dulu bro. Oh iya, untuk acaranya sore jam 2 itu senam ya, senam horeg seperti biasanya. Untuk cek sound dancernya malam bro. Di samping sebelah kini ada 2 Jempol Audio. Sini masih loading, belum selesai semua bro. Di sini pakai box CLA dari 3D yang 21 in. Ini yang warna silver bro. Yang warna orange juga sama, 3D 21 in juga. Ini yang terpasang masih ada 8 subwoofer ya, yang lainnya masih belum lor. Ya ini masih 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 lor ya. Ternyata bawa 15 subwoofer ini. Dan ini middle-nya, ini rudalnya 2 Jempol Audio. Nah oke, kita bergeser ya ke sebelah kanan. Ini masih penataan papan panggung dan juga belum selesai semua ini. Barikadenya belum, sound panggungnya juga belum. Ini ada panggung kecil. Nah ini pula untuk yang sebelah sini ada ZW Audio. Di sini untuk ZW Audio, untuk subwoofernya semuanya ada berapa itu, 15 subwoofer. 15 subwoofer ini warnanya ini hijau menyala bro. Untuk middle-nya digantung ini ada 8 ya, 8 box. Yang di atas yang singlean untuk middle-nya ada 6 box. Dan Twitter rudal ini ada semua, ada 4 ya, kiri kanan seperti ini bro. ZW Audio ini sound lokalnya Ngantang, sound balapnya Ngantang ya. Ini sudah ready nih, tinggal menyala saja untuk kabel. Oke lanjut bro ya. Ini untuk yang baru datang tadi ada di Tarama Audio. Di Tarama Audio masih belum selesai. Ini ada Pak Bos 2 Jempol Audio.
Mas. Oh, nek papat setengah. 200. Alah, mboten napa. Nek arek 11 juga teko. Ini Pak Bose. Ini sebagai ini tuan rumah dan juga panitia ya. Ini mau tanya-tanya konsepnya ini buat soundnya ini kan ada 5 sound ya. Iya. Ini yang bikin yang buat pertanyaan ini karetanya ditaruh sebelah mana? Ini lagi bingung. Ngukur-ngukur nih. Soalnya kalau kareta kayak segini ini satu kareta. Satu kareta. Kalau makanya maksud saya karetanya biar dilepas kepalanya jadi 316. Kalau tarik sana masih ada sisa satu sound lagi. Terus yang satu lagi di sini seharusnya 2 sound tapi nggak cukup ya. Nggak cukup. Nggak cukup. Kalau brisatnya sebelah mana? Bisa di sini. Bisa di sini. Ya. Bisa terus ZW sama Ditarama. Ditarama sana 2 jempol sama kareta. Ya. Oh. Cukup meteran omah. Iya, ono meteran ini. Kan Jawa iki naik. Ya wis. Terus untuk besok itu dimulai acaranya Besok Kabeh kisaran jam 3 sore itu dimulai senam. senam orang terus malamnya Nanti malamnya Jackson. Jackson ya. Insya Allah nanti kalau ada bintang tamu dangdut mungkin. Oke. Nah, mungkin 1 atau 2 lagu gitu. Ya, ini biasanya teman-teman banyak yang tanya untuk parkir atau mungkin HTM-nya. Nah, itu kurang tahu. Kurang tahu ya. Itu kita serahkan ke warga sekitar. Iya. Yang jelas nanti mungkin pasti ada parkirnya demi keamanan ya. Ya demi keamanan. Kalau nggak ada parkir saya kira pengunjung juga takut. Iya, soalnya acara besar ini. Acara besar. Jadi seperti itu dari Pak Bos ini. Mungkin ada info tambahan mungkin. Nanti aja. Oke, lanjut. Oke, terima kasih ya Bos. Ya. Oke, seperti itu lor ya. Jadi untuk acaranya besok dimulai dari sore. Ini masih berpikir-pikir untuk karetanya ini taruh sebelah mana. Soalnya ini ya lebar ini. Kalau di sini 3 sound cukup. Kalau 15-an ditaruh truk cukup. Cuma kalau ada karetanya ya nggak tahu. Karetanya mau taruh sebelah sana. Nah, oke Polok. Seperti ini ya infonya. Ini ada sekolahan. Cukup luas juga ini lapangannya. Nanti jangan lupa merapat besok ya. Mulai dari sore sampai malam. Oh ya, ada mungkin yang tahu dancer-dancernya yang hadir di acara sini nanti bisa komen di bawah ya. Terima kasih, saya AKM Tim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.